وستيدا تسولين نزول وان صوفيس وان سلفح ضام قرنا دمنا لغيذ وان ثمديث بسا كنت لاغتان اميان ذو قسن سوف انت ملالد لكو ذكرا وان غمسا ثمديث بسا نعرف الدناوي ثوال ذا شوك ذارون ذا قمضان سومتا اميان وسنقي تزل طس ووال ذا فشوك ذارون ذا ثمورت من لاكوري لاكوري دو نوراك ولاكوري دو سود ذا بكي قلو من نغا كي ذا شوك لان السباغ ام كي ثمضان ثمورت اقي لاكوري ثروح هرسني حريشين ذا شو السباغ ومن نغا شوغال لاكوري دو سود لذيك سماريكا سوتينس شوغال لاكوري دو نور اللاز ممتن ديال التيك تصعرات مناسي لا كوري السود كوري الجابون تستعمر اش كنا في وين شتاقي انا عاد نفهم اش يقدرون لي ثمناتين اول ديال التيك نبدا اول ما تشفام فين يضران دي مالي فين يضران دي لا تونيزي فين يضران دي المغرب لا سيري على سباسا غير يقدرون يسجل الطس ووال ذا شوغار مازالو تفرارا اشو ومنو غي قلان صداق لنتمورث لا سيري ذا مكيدا ديكار اشو غار تيمورا ذا شو لي زونجو استراتيجيكي قلان دي ثمناطني ذا مك ثمناطني تزمار هات اتسم بيول ثمغلي نتمورا في مقرارين دي دونيت اكان غير نفقاو الحرمان ذوي ذي ثوغم ثانو ميغ تسوالي متيد ديال اسن السفت كاكي غير لوانا هاد الزوار دي مس مقران قاسم ازفلاك ازولا كمال ازولا وكذا السلم علي الطموش ازفلاك كمال ازولا ازولا وكذا دي سوالين مقران مقران من واحد ذاك ازفلاك ازولا كمال ازولا وكذا دي سوالين ارزقي ازفلاك ازولا كمال ازولا وكذا دي سوالين الو ما ادري في غوال غف مورث ان لا سيري من مقل بدا ولا ما شفام ذي الدولين يزلين غف اللي قدران ذي مورث لا تونيزي ذي لا ليبي ذي ديجيب على حساب نون ذي مورث ان لا سيري شو الديكليك دو لا ريفولت قدران ذي مورث لا سيري يمكن بزاف ذي مورث لا سيري ان زرا بلي كتب مثل لا ريفولوسيون بسبب تمزور بسبب ذي مورث تونس ابري تو غايت غف مورث ليجيبت ابري تو غايت غا ليبيا ومن بعد تعدى غا تمورث لا سيري امكن تضرا غادي تمورث لا سيري يا يو ان مانيفيستاسيون ديال السود لا سيري تمورث تا مدينه قرنص درعا درعا سي اون فيل اون بارتار ان اتاس مي ذا شوت توستن بليك سي اون فيل اللي تي تو لو طون كونتر لو ريجيم كادير باغ اكزومبل لا كابيلي ديال الجزائر دونك خدمنا اون مانيفيستاسيون سي اون مانيفيستاسيون تلات باسيفيك ابري يحكم يحكم لا سيري سي اون ديكتاتور فما كان كوي في نزراس وزمي هضرت مانيفيستات ديالنا نغزمي هضر ما با نفصل دي نظام سلاي كونتر لو ريجيم سي سي لا سي لي سيرفيس لان بارتو دونك ابري كي خدمنا دمان داوود مانيفيستين رانتن غا الحبس رانتن الحبس وكاين هذا سنتسرحن ابارتير دو لا ابارتير دو لا غاشي اونكور زاد تحنا اونكور بوكو بلوس ومن بعد كوم يافي لو برانتون عرب يافي ناس اتاس لي ريجيم ايغريين ابري ابارتير دو لا تنقض لا كونتيستاسيون تفرع تبني النظام تويا غار الحلب تويا كل لي زوتر فيل اي مي سمي فيد الحق لا كابيتال اي مي سمي فيد الحق غار وينات على داماس avant cela la la de la de sur des manifestations pacifiques donc après il a été soutenu par un certain nombre de pays effectivement après dans avec le temps le régime le fait qu'il a utilisé des armes à feu des milliers de personnes l'opposition s'est retrouvé dans une situation et là qu'il y a cette séléhmanisme pour qu'elle se défende. Pour qu'elle se défende, c'est à partir de là, un certain nombre de pays, par exemple, la FMTS, par exemple, comme l'Arabie Saoudite, comme le Qatar et tout ça, ça a une opposition et malheureusement, avec le temps, il y aura avec la manipulation de Timoré et Guinée, s'est substitué, c'est-à-dire il s'est un petit peu islamisé, l'opposition est syrienne. Il s'est islamisé de ce certain Karnak Soura, il y a 2000 salafistes tunisiens, enfin, des Algériens, un petit peu, les Égyptiens, tout ça, Glenn de la Bédé de Damas. Avant, il y avait les Kurdes, il y avait le chemin de les Kurdes, nous avons dit que les Kurdes, c'est une ethnie. Justement, à ce que je veux dire, la mort de la Syrie, ça a les étonnés, les Kurdes, les Noirs, les Druzes, les Hassabis qui étaient joués, ils nous disent qu'ils نا ذي فرانيين ميودي قارنا نيك ذران ذي تمورث من الليبين لا تونيزي لان ليز اسلاميستي سلافيستي قيرو لان روحنا جستمو على سيري يوكنا ذيك شمي ذيكم النوم ما تقول هذا تقول تموري كامل لان تبوانت تموري قلان بوانت سكيف درك لي كونديسيون دو لا ريفولت ايتي ريوني
C'est un peu l'échec des régimes développementistes qui étaient issus de Gounad. C'est des mouvements de libération nationale. Il est un écrivain algérien. Ce n'est plus des républiques, c'est des djimloukia. Ça veut dire que c'est un mélange entre république et royaume, et pouvoir absolu. Donc, le hakoum, il faut démarrer les mouvements nationaux venant sur la libération, sur la justice sociale, sur l'égalitarisme. Ça, c'est des pouvoirs autoritaires, c'est des pouvoirs. Avec un échec des choix socio-économiques qui étaient pris. Donc, Timouré, il y a une pointe. La Syrie. Donc, là, chez Midfan Savrid, vous avez dit que vous avez dit إذا شو كان فين ولا عند كينيا لقى نخدم سن يحريشن ما عندنا نهضر في السيري لقى عندنا نهضر في سن يحريشن دو مومون إلى وحريش منزو حريش منزو سي المو دو مارس جوسكا لا فان دو لاني 2011 ا بي بري اشو غادي حريش على خاطر ديال الوقت اللي الغاشي دي فون سافريد فوند ستلويد c'était des mouvements un mouvement pacifique, c'était des manifestations. Il y avait une dynamique de coordination populaire à la base, donc il y avait des galawoniks mlilines qui organisaient la contestation. Face à cette dynamique populaire de contestation, il faut souligner l'atrocité de la répression, c'est-à-dire que Assad il a mobilisé mara inexem rathismoul de le hukoumenes ismoulit pour réprimer ces mouvements là dès le temps ni imara lghashi tskin imara lghashi tskin donc ma tsmah hsad il cns le conseil national palestinien dès le temps ni c'était Burhan Ghalioun syrien cns dès le temps c'était Burhan Ghalioun qui était désigné comme président du CNS. Mais tu vas le discours justement venait à tas avec le seul tagi amad le farq ndiana amad le farq l'ethni donc Burhan Ghalioun c'est un grand professeur de sociologie de la Sorbonne et devenait mik khamna tas devenait mik khamna tas avec le seul tagi ndoula ou davo etc. il a une réflexion qui lui est propre. Oui. Donc, dit Tezouara, Hadron Data, ça fait un shtag. Gelbli, ça ne va pas être un État confessionnel, ça ne va pas être un État ethnique, ce n'est pas une question de minorité, c'est plutôt un État séculier, national, unitaire et démocratique. Donc, c'était ça. À ce moment-là, tu avais à peu près tout le monde. Donc, tu avais la contestation sunnite, tu avais des populations chiites qui étaient impliquées, tu avais les Kurdes aussi. Qui organisait des manifestations dans leur région. Non, mais les Kurdes, il y a eu y compris des provocations en leur direction, puisque l'un de leurs dirigeants a été assassiné. Il a été assassiné vers le mois d'août 2011. Non, mais les Kurdes, dans une session, dans un conseil, l'opposition syrienne, le CNS, et voilà. اسمي فيها هضرنا باللي كذا لوبوزيسيون هضرنا العربيه السوريه الناس اللي كنوني با دي زاراب سي فو ايزو كونتيستي اون ادمي با باللي لوبوزيسيون سيريانه تسمي مانيس دعرفا ايتون دوني كوني اوني دي كورد اوني با دي زاراب اسمي انسيستين باللي كذاك سن المواجي عرب وكيل الناس هي خدمت واحد اجتماع بيد مغاول غا في كورد ان ولي هذاك اللي امكي ثلا زيك تسويات ومن بعد امكي غا الجنيز امكي فران امكي فران لي كورد فاش تاكي ثورا سبوساكي وكاذا dans les jeux stratégiques hatta tqalad msaflas wa mqra non que juste ma barat kimi daga un peu do wala kidna na kake ila qadar ani dron dahin chou li qadron dahin la itswa farq f sin yahrish ila w nahrish gshuddan samzroud ntmadna tmanatna gitna la sir ila w hrish gshuddan arnfa ntmora iksan qwa dir waqt dialna ولا يتسناغن ذينا في الغاز يكون البترول دونك سن يحرش سن يحرش ناكي بنت شوالي كان انسوالي
Alors, Ahrish Amzeroui, Zemred Nenir. Alors, Ahrish Amzeroui, Zemred Nenir, Ivded, c'est les accords, ou Mekaran, les accords Sikespiku. Je suis maintenant les accords Sikespiku. Il y a des accords, et qu'il y a des Français, il y a des Gilles, Farkan Tamurthina, ou Miss Farkanakini, ou Farkan Al-Hsev. أكن في كان وذم ذي الوقت اللي سيدو فان دينا ولكن فرقت أكن بغني هنا دينا ذي الفرق هنا فرق خلطن لكيرد يكل ذوارافن خلطن للسينيت يكل ذي الشييت لدروز لعلاويت اتتارا دونك فرقني كيف فرقنا كلي خدمن لي فرونتير اما كان خدمن مرت لافريك دو نور كيف كيف خدمن لي فرونتيير وبلا ما لا ولان ثمراضين النيل امشي تواجد غنت وذا شو لاصل بوكذود اكزدغن من كل طمنات دونك فرقا اما كي قام في غورنا ذاك انا فرقا لا زواد وكذا المالي ايه الوغ كيما الفغير اللي زواد ما نبغاش شركين اللي طوارق الجزائر اللي طوارق ايجلاند ديال موريتانيا غير ما نبغي اللي طوارق وكاسانيا وثمورت مر اللي بغي ايوا كي نورت ليا راه شوال غور زداد مر اللي بغي داغني ذاك انا اكن لنا لي كورد زيك اللي ما نبغاش نفكن ثمورت اني الخدمه الثمورت ايجاد جمانيه كل كورد ايوا كن لي كورد اساسكا وتيلينا راه شوال امام اثمور النظام اما داغنين لان غادي تدير في لاسن الباطل الوغ ايا كيم اضراد نكفغ الحكم العثمانيه سيد مناطني خاطر زيك ذا الترك يحكم انت مورثني ومقارن الحكم العثمانيه دونك افرقني فرقنا كلي تسمى ميفغن داغن الانجليزيه وكذا فرنسا لو كان ماتشي هاد النينين لو كان ماتشي الحكم يحرسنا باس يلي شوالاكين ايكلان غير سونيتي وكذا شيت الكرد وكذا واراب اتسيتيرا يلي اثن يبدا زيك الى هاني بدا زيك الى تراها تفرع ولكن يتوارمل صلا ديكتاتور اتوار مال سيدي ديكتاتور غيلان ديه مرات النير يوب اما دي العراق اما دي سوريا ما تقول النير ولا دونك احرش ام زوار اكيد احرش بوستين اما كي النير نغض البترول يوك دي بردان يكتسوي البترول يوك نادي ينز وقيت بسات غا في لي زونجو دونك وقلت نحقا لي زونجو باش نفهم امكي تجيب ذني مانس لي كول دي لا مانيفيستاسيون ودوك من نورث شاك النير انا نسم باللي بغينا نسمين اسم باللي كتاكرا ولا ثاني كرا مباراه ديال السيدي اللي كل جبدني مثال واحد زقدين نبدا في سن يحليش نحليش مزول في باسيفيك استقصير اشو غا في مورث القرانين دي تزوارا وفي كنارة تصفو السنه الثالث اي لوبوزيسيون اي سا سا ريفيان ا مون افي سا ريفيان لا ناتور دو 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 سكون ابل برينتون عرب Le printemps arabe, c'est une recomposition de Mrataghi. Donc, c'est une recomposition qui est en cours. Et dans la recomposition, ils ne sont pas intéressés par une démocratisation. Nous avons la Libye, nous avons la Tunisie. دونك كاين اللي قدران سي كي قحريشه من منزوم دي ديال السيري يولو دي غيرافوت يون ويعاون الغاشيني دي فان سي سي بالان وكالظلفن هادي بدل ودابهم دي تمرت دي تمرت لا سيري اتفض باللي يا اون كونفيرجونس دانتيريير لو سيستيم اسيت اي سو كون ابل اوجوردي لوبوزيسيون سيريان Il y avait une convergence objective vers la militarisation. Achour al-Khattar Assad, il y a des assassinats purs et simples. Et ça, ça lui a coûté l'unité de son armée. Al-Khattar il a dit qu'il y a des mesures qui deviennent les slahs sur le terrain. L'armée syrienne, mais où il y a des gens qui sont en train de se faire. Donc l'armée syrienne est en train de se
فرق الذي شقيق ادر نض ادر نض غرس لي جهاديست اكيد جاي جملن سي مكون مكان الساقي وداك ندي فون سي لارمي سي لارمي لا سيري وداك نيغو غنادو تن الشعب نسن اي سون مينوريتير لا ماجوريتي سي لي جهاديست اكيد كي سون فينونسي بار لو كونساي دو كوبيراسيون دو كونساي دو كوبيراسيون دو غولف بلس d'autres circuits de financement comme la drogue de l'Afghanistan, etc. Et cette évolution vraiment si marrant. Il va être l'Hukum, parce que l'Hukum, il est plus à l'aise au cas où il y a des syndicats de l'Islam, ou là où il y a des syndicats de l'Islam. Le régime syrien était plus à l'aise dans la militarisation que dans la confrontation avec un mouvement passé pacifique, un mouvement populaire qui revendiquait une Syrie démocratique qui ne soit pas confessionnel et qui ne soit pas ethnique. Ils étaient devant un véritable problème. Et Essegui a une souhaitée, Bélin, le Rachid Grandefous, le Conseil de coopération du Golfe, les Américains, les Européens, les Grandefous, et aucun des Aounen, les djihadistes. À Ovelensen, est-ce qu'ils vont pouvoir les contrôler? Il y a un Google de Nesfranafous. C'est la fameuse déclaration de Hillary Clinton et Fidin Hadar Yonoudin. Il a un Khmemouigé, Sénis Bernard Séodon. Et Louin, il gagne justement de Séodon. La Khatramat, ou les hommes qui ont été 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 les hommes c'était l'opposition laïque qui s'est à Paris. Et les rapports de force, ils ont balancé pour les frères musulmans. Et ils ont changé de président au CNS, ils ont changé de représentation du CNS. Mais est-ce qu'un hashtag est irad? Il y a un point fondamental. Le baptisme, c'est fondamental de le dire pour mieux comprendre les Kurdes, les entités qui ne sont pas arabes. Le baptisme, c'est ce qu'on appelle le nationalisme arabe. Ça veut dire que les gens sont les arabes et les biens, ou les arabes, soit les arabes, soit les arabes. Et il y a un peu donc la Syrie, l'Irak, c'est Saddam Hussein. أكوذ لاسيرين حفظ الأسد غف تمثال تاكينين إفي تبنان سي بورسا لي كورد دي تعشين يسنا مازيكي لان دي العراق نغطورا كاكي لان دي لاسيري وستعرف دي برون بار اكزوب لي كورد دي لاسيري وأدي لي ومذان ويسعار مين بال دروار لا كارت دونتيتي ويسعار مين بال دروار وباسبور يسعار نرى أوكان دروار لي كورد لاسيري لاسيري لي كورد ليراك بس مي فيتر اغرالي لو ريجيم من بعد العراق دونك سا سي اوتر شو سا كومبليتوم شونجي من العراق مي اون سيري سي دي جون سي دير لي كورد سيريان ايز دون اوكان دروا سا في دير مي يكون تهضر ميم مثل لغه ينس ادي هضر مثل تينس دي لا دي دي لا سيري تشاتا ينس سوين غن حفص موت غينا راينا دونك سي دي بيرسون وسعنا دلال وسعنا دروا لا كاريدونتيتي دونك سي ابارتير دو لا دونك الى امسلاي نفهم امسلاي c'est que c'est des régimes baptistes, c'est des dictatures racistes. Donc c'est à partir de là et ils meurent en fait un et une alors allez à la savez d'abord qu'il faut savoir que l'amusson y aura mal à l'ouest dans le jihad c'est les islamistes et dans les djihadistes et que tu fais quoi en fait pour le moment oui mais il faut savoir que c'est un conflit qui s'est internationalisé c'est-à-dire les problèmes l'Inde et la Syrie, mais il y a plusieurs pays qui essayent de tirer les ficelles. Il y a des stratégies de la Syrie. Oui, c'est pour dire que ce n'est pas fortuit finalement. Si tu as l'Iran, par exemple, qui soutient le régime, si tu as la Russie, si tu as la Chine, si tu as la CIA, même la CIA, ils soutiennent les rebelles. Donc le conflit s'est internationalisé. Et chacun, il a ses intérêts. L'Iran, ça a des intérêts. Les Américains, ça a des intérêts. La Chine, ça a des intérêts. La Russie, ça a des intérêts. Le Koweït, ça a des intérêts. L'Arabie Saoudite, ça a des intérêts. Donc, c'est un conflit international, en fait. Mais
un petit cardinal, moi je pense que c'est un peu de la contagion. L'un des le printemps arabe, c'est chouéchoué et odardina. Parce qu'il y a un terrain fertile, c'est-à-dire que les gens, ils en avaient marre. Chouéchoué, tu vois, quand le peuple, il n'est pas à l'aise, donc c'est très facile de pour qu'il y ait une contestation interne. Et il faut savoir aussi que Bachar al-Assad, il est contesté depuis longtemps. Parce que le pouvoir de la Syrie, il est concentré entre les mains de la minorité alaouite. Oui. Donc, tu imagines, 12% de la population seulement qui sont alaouites. Et c'est sur cette minorité que tous les pouvoirs sont concentrés. Donc, tu as tout le reste de la population qui n'est pas pour, en fait. C'est pour ça que il suffit d'une petite étincelle finalement pour que l'incendie pour que ça prend feu quoi. Alors Moukran dinar mal moukul khas la ban nadi tzwara da menour ikerdo mousson de gwanad la mana la les enjeux la les intérêts mat moukul ama samourth gsouz men diana et mat safad li ro at soutenir le système alaouid parce que qwana tas les sunnites donc le problème gal chiite les sunnites mais sur le plan énergétique aussi il a le gaz est-ce qu'il y a des intérêts mais tna tmourathim qranin ghaf tmna tagi. Absolument. C'est-à-dire qu'en vérité, il y a deux choses qu'il faudrait souligner. Temzouarouth, avec les accords de Sykes-Picot, donc on a partagé cette région sans tenir compte des différences ethniques et religieuses, et on a étouffé cette différence-là. Après, quand il y a eu la fin du colonialisme, les États nationaux qui se sont construits ont maintenu également les frontières héritées du colonialisme et en étouffant toutes les différences ethniques et religieuses. Par la dictature, uniquement par la force soutenue. Donc, on peut dire déjà que cette région était minée au départ. Maintenant, s'ajoute à ces problèmes-là, effectivement, l'intervention des grandes puissances autour du pétrole et du gaz, les enjeux du gaz et du pétrole. Alors, la région INA, Sizik, a été sous tension. Sizik a été sous tension, justement, du fait qu'elle recèle de grandes ressources énergétiques. Mais pas seulement, et aussi parce qu'il y a des voies commerciales qui sont très stratégiques et donc qui doivent être surveillées, qui doivent être gardées, et assurer donc le transport du pétrole et du gaz. Voilà les deux enjeux essentiels autour desquels aujourd'hui les puissances internationales, les puissances comme les Américains. Et mais comme les Américains, est-ce que réellement, tu n'as pas le gaz, alors que tout en sachant que le gaz de chute qu'ils exploitent, c'est à Guinée, dans quelques années, ils vont exporter. Actuellement, la Syrie est devenue un pays stratégique dans la région. Quand quelqu'un, parce que d'une part, on vient de découvrir un grand gisement de gaz, il paraîtrait que c'est le plus grand gisement de gaz jamais découvert dans le monde. Ça, d'une part. Deuxièmement, si on tient la Syrie, on peut tracer des voies commerciales. Justement, tu veux dire à la carte. Justement, on peut le remarquer dans la carte. Et il y a des voies commerciales, une voie commerciale qui passe par exemple par le détroit d'Ormuz. D'accord. Cette voie commerciale est devenue un point de conflit entre l'Iran et la Syrie. Alors j'explique l'enjeu de la Syrie par rapport à la voie commerciale
qui passe par le détroit d'Ormuz. Entre l'Iran et la Syrie, il y a un gisement offshore commun, qui est exploité en commun. Il se trouve que depuis quelques années, l'Iran a été frappé par des sanctions par la communauté internationale, par l'Occident particulièrement. Donc, elle ne peut plus produire, exploiter son pétrole comme elle le veut, parce qu'il y a des risques de surproduction. Et qui c'est qui exploite finalement cette nappe commune d'une manière effrénée? C'est le Qatar. D'accord? Et donc, l'Iran menace le Qatar de lui couper la route commerciale du détroit d'Ormuz, puisque le détroit d'Ormuz est sous surveillance de l'Iran. Alors, à ce moment-là, que fait le Qatar? Le Qatar, il imagine un projet de voie commerciale hors de la mer, et en passant par la Syrie, la Jordanie, l'Arabie Saoudite. C'est-à-dire en passant par l'Arabie Saoudite, la Jordanie et la Syrie pour déboucher sur la Méditerranée. Voilà. Donc à partir de là, et le problème qui s'est posé entre la Syrie et le Qatar, c'est le fait que la Syrie a refusé d'accompagner ce projet. Elle a préféré un autre projet de voie commerciale qui passe de la Syrie vers l'Iran et vers la Russie, parce que c'est un allié traditionnel de la Russie et de l'Iran. Donc elle préfère privilégier ses alliés plutôt que de privilégier le Qatar sur cette question-là. Et il faut ajouter à ce dernier d'autres problèmes qui renvoient à la situation mondiale d'une façon générale. C'est la situation des blocs. Nous avons le bloc de la BRICS, qui est les pays émergents, avec la Chine en tête, qui est en train de gagner des marchés partout. En Afrique, en Asie. Justement, Moumoua, la savez, quels sont les intérêts de BRICS de la Syrie? La Chine, les intérêts ne sont pas seulement en Syrie. C'est une question d'influence, de zone d'influence. Zikine, il y avait les antagonismes idéologiques qui avaient structuré un petit peu les zones d'influence. Avec la chute du bloc de l'Est, donc tu as une recomposition qui est en cours. Et pas seulement sur les questions d'énergie, sur beaucoup de questions. Parce que c'est Guillet, le Huawei, qu'on considère c'est suffisamment disponible, demain, elles vont devenir plus rares. L'eau, ça va devenir une matière d'une rareté exceptionnelle. La majorité des technologies, des nouvelles technologies, dépendent de produits, de matières premières qui sont appelées terres rares. Or, il y a un monopole de l'un des membres des BRICS, qui est la Chine, sur les terres rares. Donc, il y a les terres arables qui sont un enjeu aussi entre les différents pôles. Ce n'est pas des blocs, c'est des pôles. Donc, on a cette logique de confrontation entre les pôles émergents et les pôles qui sont établis, comme le Japon, les États-Unis, dans l'Europe. Si elle arrive à se donner un niveau d'intégration plus élevé. De la Syrie, les enjeux, ils sont de tous ces ordres-là. C'est l'une des régions les plus riches en eau potable. L'eau commence à c'est la Turquie, et ça descend jusqu'à arriver en Israël. Les voies de circulation du pétrole et du gaz actuellement, c'est l'un des pays qui donne accès sur la Méditerranée, donc qui pourrait permettre le contournement, qui a deux goulots d'étranglement, Hormuz et Suez.
dès que tu as un goulot d'étranglement, tu as un risque. Parce que demain, s'il y a une confrontation qui engage l'Iran, la première riposte envisagée par l'Iran, c'est de vitrifier le détroit d'Ormuz. Vitrifier le détroit d'Ormuz, c'est 40% du trafic maritime, pétrolier. 60% Parce que l'Iran, les États-Unis cherchent absolument à l'affaiblir. Pourquoi ? Parce que ça ouvre des voies pour les hydrocarbures iglènes du Caucase. L'une des difficultés actuellement aujourd'hui à la valorisation des champs du Caucase, c'est le fait qu'il faut les faire sortir par des voies qui passent par la Russie. Donc il faut isoler la Russie. Pour isoler la Russie, il faut affaiblir la position de l'Iran. Donc, ce n'est pas évident que ce qui est recherché avec l'Iran, c'est la confrontation. C'est plutôt des accords durables sur... Donc, c'est à peu près tout ça qui est en train de se jouer en ce moment. Des choukens, il y a d'autres jeux. Les polégués de puissance, ils ont leur propre logique. Mais, en dessous de ces logiques-là, d'autres logiques, elles se ravent complètement le hasef. Quelle est ma conviction ? Actuellement, le Conseil de coopération du Golfe s'inscrit dans ces logiques-là, dans la perspective du rétablissement du califat. Et ça, je pense que ça va brouiller toutes les cartes à l'avenir. Les Américains, ils travaillent à l'instauration du Grand Moyen-Orient. Le Grand Moyen-Orient, de manière très concrète, ça veut dire affaiblir les États nationaux issus des mouvements de libération nationale, ce qui est tout simple, puisqu'ils sont décrédibilisés. Et ils ont abouti à un échec socio-économique. Donc, c'est quelque chose qui est en train de se réaliser. Est-ce que, comme pensent certains, ça va être l'émergence de démocratie? Il va y avoir des démocraties qui vont émerger, etc. Ce n'est pas du tout ma conviction. À mon avis, il y aura des émirats qui vont être installés. Ça va intéresser les Américains, puisqu'ils ont l'habitude de travailler avec ces optiques-là. Mais le niveau de contrôle que les États-Unis peuvent avoir sur ça, il n'est pas certain. Je pense que les États-Unis vont être doublés. Comme ils ont été doublés par Ben Laden, ils vont être doublés par le Qatar et l'Arabie Saoudite qui vont proclamer le califat. Alors, il y a un point que je dois ajouter, parce qu'on a parlé beaucoup plus sur des raisons économiques, mais il y a des raisons aussi politiques. Maintenant, le Moyen-Orient, on ne peut pas oublier le conflit israélo-palestinien. Et ça, c'est ça, on ne peut pas, parce que c'est le noyau. Donc, il y a une chose, c'est que on voit de la région, il y a l'Égypte, il y a les accords avec l'Israël. Il y a la Jordanie, c'est des accords avec l'Israël. Il y a uniquement la Syrie de Hafez de Bachar al-Assad, qui n'a pas, c'est-à-dire que c'est une position un petit peu radicale, qui ne veut pas négocier, qui ne veut pas d'accord avec la Syrie. Au moins, il y a l'Israël, il y a une partie du Golan, c'est-à-dire. Donc, à partir de là, donc changer le régime et mettre un régime. Qui va accepter pour négocier avec l'Israël une certaine paix, c'est une façon de pacifier un petit peu la région et de permettre à Israël un peu près de souffler un petit peu, parce que l'île sud, c'est à l'Égypte, maintenant l'Égypte, c'est à des accords de Camp David, donc il n'y a pas de problème. Avec la Jordanie, il n'y a pas de problème, donc il ne reste que la Syrie. Si demain on instaure un autre régime, probablement ça va permettre il y aura beaucoup moins de tensions dans la région. C'est un enjeu, enfin, ça va même des enjeux économiques. Probablement, c'est un enjeu aussi dernier, il y a politique. Alors, les enjeux économiques, c'est que les gens ont parlé de Bouddhawalik. Madame Moukle, par exemple, la Russie, des chougars, Netsef, Mazelar, Datsin, Datas, Raf Bachar al-Assad. Quels sont les intérêts de ça, le fait de soutenir Bachar al-Assad? En fait, on peut inverser la question, on peut inverser la question et dire, effectivement, que fait la. C'est-à-dire que essayer de voir un peu le conflit au niveau mondial.
les intérêts qui sont en conflit au niveau mondial, il y a les intérêts du bloc américain avec ceux de la BRICS, hein, qui est en train d'émerger et qui est en train de conquérir des marchés très importants dans tous les continents du monde et qui, en plus, actuellement, est arrivé à avoir une banque. Il n'y a pas longtemps qu'ils ont signé, d'ailleurs, pour avoir une banque et avec un fonds souverain très, très important. La BRICS contrarie la stratégie américaine dans son ambition à maîtriser les ressources énergétiques et les voies de commercialisation. Et donc, quand on voit, les États-Unis et ses alliés veulent abattre le régime syrien, c'est en fait les intérêts des Russes qu'on cible en premier lieu. En dehors du fait que la Syrie peut, parce que la Syrie en elle-même pouvait avoir d'autres moyens d'adoucir ses attitudes vis-à-vis d'Israël, comme ils l'ont fait avec des pays de la région. Ce n'est pas le problème. Mais c'est qu'effectivement, la Russie, elle vend des armes à la Syrie. Elle vend de la technologie. Mais est-ce que c'est la continuité par rapport à ce qui s'est passé dans l'Irak? Justement, c'est la continuité de manière indirecte. Mais bien sûr que c'est une continuité. Il y avait l'axe Syrie-Irak-Iran. Ils ont voulu le casser. Ils sont arrivés à casser l'Irak. Quand ils sont arrivés à casser l'Irak, à ce moment-là, la Syrie devenait une deuxième cible potentielle en attendant de s'attaquer à l'Iran. Alors, à partir de là, les pays de la BRICS, enfin, mais particulièrement la Chine et la Russie, donc, se sont dépêchés au secours de la Syrie sur le plan diplomatique. Et aussi en essayant de gagner l'adhésion des pays, de certains pays arabes. Et l'Algérie en fait partie. La présence des Chinois en Algérie n'est pas une présence sans conséquence, sans objectif politique. Il y a des accords entre l'Algérie et la Chine, et la résistance de l'Algérie, justement, à cette offensive américaine est liée aussi aux intérêts de la BRICS. Et d'ailleurs, si vous avez bien remarqué, l'Algérie participe aux réunions de la BRICS sans en faire partie. Elle participe aux réunions de la BRICS. Elle participe au G8. Oui, ça c'est autre chose. C'est la même chose. Non, c'est pas du tout la même chose. Donc, il n'y a pas que l'Algérie aussi, il y a d'autres pays. Voilà donc ce que je peux dire sur le. La Turquie. La Turquie, d'abord, c'est des frontières. Nous, la Turquie, les Kurdes, les problèmes des Kurdes. La Turquie, C'est parce que les Kurdes, pour soutenir les sunnites, il y a des intérêts économiques. La Turquie a certainement des intérêts économiques, mais je pense que leur but, il est politique. C'est empêcher la formation d'un État kurde. C'est-à-dire, ils comptent beaucoup plus sur la Syrie pour faire frein à cette idée. Donc, le soutien de la Syrie, il s'explique uniquement par le problème des Kurdes, à mon sens. Hein. D'ailleurs, si toutes les réunions se font là-bas, c'est dans ce sens. C'est-à-dire, ils sont à fond avec l'Assad
pour qu'il n'y ait pas d'État kurde. C'est le principal objectif, à mon sens, d'Ankara. La Turquie, je pense qu'il peut y avoir plusieurs positions au niveau de la Turquie, parce que la Turquie, elle connaît au moins une dualité entre l'État turc, dominé par l'armée, et le pouvoir turc qui est conquis par l'AKP. Mmh. Donc ils vivent une forme de dualité qui n'a pas encore donné une résultante durable. Et ils sont en transition, eux-mêmes ils sont dans une transition. Quand on voit le comportement de la Turquie par rapport au soulèvement syrien, ils ont fait partie des gens qui ont encouragé les frères musulmans. C'est eux qui ont essayé de mettre les frères musulmans en selle. D'ailleurs, ils étaient réfugiés, les dirigeants des frères musulmans, ils étaient réfugiés en Turquie. Et ça, c'est le côté AKP. Maintenant, c'est vrai que traditionnellement, dans les milieux de l'État turc, il y a un sentiment anti-kurde, c'est un sentiment jacobin. Parce que c'est vraiment des gens qui ont hérité de cette conception jacobine de l'État, une seule langue, une seule entité, une seule, etc., tu vois. Non, dans les milieux de l'État turc, c'est un petit peu la nostalgie de l'État de l'Empire ottoman. Donc un petit peu il y a ça. Justement ça. Il y a un petit peu ça aussi. Oui, ça on le remarque. Ils étaient en train de tout faire pour rentrer dans l'Union européenne. Mm-hmm. Et à un moment, c'est fini. C'est eux qui ont fermé la porte. Ils ne demandent plus à rentrer dans l'Union européenne, mais ils sont dans autre chose. Dans quoi sont-ils? Parce que finalement, si on veut aller plus loin, c'est de se dire quelles sont les perspectives. Alors, il y a de la contestation à Séguir. On peut être d'accord pour dire qu'il y a une recomposition, mais la recomposition à Séguir est juste Zmed Soufa. Est-ce que Zmed Soufa a des États démocratiques? Donc, mais l'aide sous forme des États démocratiques. C'est un peu comme l'analyse d'Efkan. Les Kurdes de la Syrie, je dimense. Alors, les Kurdes de la Syrie, ils sont en contact avec les Kurdes de l'Iran et l'Irak. De la Turquie, de la Turquie. Est-ce que ils sont toujours là? Mais est-ce que le Kurdistan du Ghalek, la Turquie, c'est un Wagdiz intérêt, peut-être même les négociations, M. Khaled Salah Nabda Ouchal, ça rentre dans ce sens? C'est possible, c'est une éventualité, c'est une hypothèse à ne pas écarter. Mais est-ce que les États ne vont pas être mis en cause? Est-ce que les États tels qu'ils existent aujourd'hui ne vont pas être mis en cause? Parce que la volonté du Conseil de coopération du Golfe, elle va très loin. Moi, c'est la lecture que je fais des choses. On assiste à une recomposition qui est une négation des États nationaux. Et l'Algérie va être touchée. C'est une logique qui est implacable. Après la Syrie, c'est l'Algérie. Ça ne veut pas dire qu'il va y avoir une intervention étrangère contre l'Algérie. L'Algérie ne peut pas rester le seul pays où il n'y a pas les frères musulmans au pouvoir. C'est impossible. Tout son environnement, les frères musulmans, ils sont au pouvoir. L'Algérie ne peut pas prétendre à rester comme ça. Même la réaction de l'Algérie par rapport au printemps arabe, c'est un petit peu ni pour ni contre, bien au contraire. Une position absolument indécodable, incompréhensible. C'est autre chose, ça. C'est autre chose. C'est important de comprendre pourquoi c'est important à comprendre. Pourquoi c'est important à comprendre? C'est de voir que les recompositions sont profondes, et que les recompositions ne vont pas forcément dans le sens démocratique. Elles ne vont pas forcément dans le sens démocratique. Donc, on peut avoir une recomposition, par exemple, où on va balayer les effets du colonialisme, où les différentes entités vont trouver à s'exprimer, à se réaliser, comme on peut aller vers une nouvelle entité qui va nier encore plus, qu'on va sortir de la chimère baathiste pour rentrer dans la chimère du khalifa islamiste, et qui est encore plus négateur. Mais qui est à la savie de Kinshasa, c'est les wahhabistes, c'est le Qatar, c'est quoi le mot des États-Unis par rapport à tout ça, non? L'intérêt des États-Unis, c'est quoi? C'est de battre en brèche, et c'est ce qu'ils sont en train de faire, les logiques souverainistes. Parce qu'un État qui est souverain, il te dit, moi, je négocie ma richesse. Ce que j'ai sur mon territoire, je négocie fort, j'ai une stratégie de développement. Or, en cassant ces logiques souverainistes, on va retomber dans des émirats. Parce que, le printemps arabe, la première chose qui s'est passée, par quoi il s'est manifesté le Conseil de coopération du Golfe? Il s'est manifesté par une réunion où ils ont voulu intégrer la Jordanie et le Maroc. Pourquoi?
Parce que dans le Conseil de coopération du Golfe, il y a des accords militaires qui font que si un pays est touché, ils interviennent. C'est ce qu'ils ont fait à Bahreïn. À Bahreïn, il y a eu le printemps arabe, et bien le printemps arabe, ils l'ont massacré. Ils ont envoyé des chars saoudiens, ils l'ont massacré. Donc il y a quelque chose qui est en marche. Il y a quelque chose qui est en marche. Le problème, c'est que les gens qui veulent le Grand Moyen-Orient et les gens qui veulent lui adjoindre un projet d'émirat, un projet de califat, ceux-là, ils ont une stratégie. Mais si le Jihad Nizam émet les forces démocratiques, émet des forces nationales, disons, de type kurde, de type terguine, de type identitaire, il n'y a pas de logique, il n'y a pas de soutien aussi. Parce que ce serait illusoire de dire qu'il y a des soutiens internationaux qui sont intéressés par ces logiques. Non, mais je ne suis pas tout à fait d'accord avec vous. Tant mieux. Oui. Parce qu'il faut penser qu'il y a des résistances à Mavel. Enfin, en Algérie, on peut pas instaurer comme ça une khalifa sans qu'il y ait une résistance. En Tunisie, actuellement, les Tunisiens, ils résistent. Il y a la moitié des Tunisiens qui sortent tout le temps, chaque jour dans la rue, ils manifestent. Ils ont investi les réseaux sociaux. Il y a un mouvement de femmes qui... Il y a même FMN, il y a... Le mouvement féminin, même à la Tunisie. Donc, c'est pas, donc en Égypte, on regarde kif, donc il n'y a pas. Le mouvement, certes, c'est un peu. Les frères musulmans sont au pouvoir, mais ils ne sont pas dominants. Donc, à partir de là, on ne peut pas dire. Et l'Arabie Saoudite, dans le Qatar, ça ne fait pas assez gagner. Ça fait depuis longtemps, le Kanoufint, il y a le Khalifa Raïlin de Maroc et l'Indonésie. C'est ça le projet depuis X temps. Donc, l'Arabie Saoudite et le Qatar, ils travaillent pour ça, mais je ne suis pas sûr qu'ils vont réaliser ce projet. Ils arriveront à le réaliser parce qu'il y a des résistances un peu partout, même les résistances en France. L'Europe ne va pas accepter, la France ne va pas accepter un Khalifa à 2 heures de Paris, à 1 heure de Rome, à 1 heure de Madrid, c'est pas possible. Enfin, je pense pas à y gagner, mais il y a gagné, c'est-à-dire il faut savoir que avant ce qu'on appelle la révolution arabe, quelqu'un qui connaît bien ces régions, avec une élection libre et indépendante, enfin avec une élection libre, automatiquement, c'est les islamistes qui ont le pouvoir. En 1892, il y a les islamistes. Au Maroc, récemment, il y a les islamistes. C'est tout à fait normal. Dans ces régimes, il y a 50 ans de dictature. Effectivement, des régimes autoritaires. Il n'y a pas une libre, enfin, il n'y a pas un débat réel. Il y a les grandes valeurs universelles. C'est tout à fait normal. Les mouvements islamistes, les mouvements intégristes vont se développer. Mais c'est ces mouvements, mais les frères musulmans en Égypte, en Tunisie, au Maroc et tout ça, c'est une question de temps parce qu'ils vont être discrédités par leur gestion. Ils vont gérer 5 ans, 6 ans, 10 ans, ça y est, ils vont être discrédités. Donc c'est ça, c'est-à-dire le temps actuellement ne travaille pas au profit des islamistes, mais c'est le contraire. Dès qu'ils vont gérer, à partir d'Algérie, pendant une période, ils ne vont pas réussir, c'est ni sur le plan économique, ni sur le plan social. Et tout ça, après ça y est, Edouard Amir. Donc je ne vois pas comment le Khalifa, je ne pense pas qu'il va réussir. Moi aussi, j'ai du mal à croire cette idée de Khalifa. Franchement, à mon sens, c'est de la fiction. À mon sens, hein. Parce que les Américains, ils négocient pas forcément avec les islamistes. Ils composent pas avec les islamistes. Ils composent avec les gens qui sont favorables à leurs intérêts. Ils l'ont fait avec Ben Ali, ils l'ont fait avec tous les dictateurs qui sont... Oui, avec Bouteflika, ils le feront. Donc ça m'étonne qu'il y ait même l'Algérie, tôt ou tard, ça va être... Ça m'étonne, franchement. Hein. Parce que pour le moment, Bouteflika, il ne les gêne pas, les Américains. Donc tant qu'ils travaillent avec eux, ou quelqu'un d'autre, hein, ça peut être, je ne sais pas, un islamiste ou pas, l'essentiel, c'est qu'ils travaillent avec eux. Si tu travailles avec eux, ils ne regardent pas ta couleur politique, à mon sens. Donc c'est pour ça cette idée de Khalifa dont les plans sont prêts, ils sont faits au Koweït,
ou en Arabie Saoudite avec l'appui des Américains. Moi, je n'y crois pas trop. C'est un problème. Est-ce qu'à l'Assevik d'Aknir, il se vend un nouveau monde dans une. Absolument, absolument. Qu'il est, enfin, malheureusement, bon, le débat, je n'arrive pas à placer un peu mes trucs, mais malheureusement. Le début du XXe siècle, c'est la belle époque. Aujourd'hui, nous vivons une époque de la peur. Et la peur, ce n'est pas au niveau uniquement des individus, mais y compris au niveau des États, au niveau même des États les plus puissants. Ils ont peur. Parce que actuellement, il y a des rivalités de superpuissance qui sont imprévisibles. Imprévisibles. Et quand on parle des peuples guinéens qui sont sissonnés par des frontières arbitraires à travers installées par le colonialisme, etc., aujourd'hui, il est vrai que certains de ces peuples-là espèrent, dans cette nouvelle configuration du monde, retrouver leur unité et trouver leur place, créer leurs états, etc., indépendants. Tu comprends? Mais néanmoins, est-ce que ça rentre dans le souci de ces puissances-là? Non. On peut l'affirmer sans risque de se tromper que les grandes puissances, en fait, elles instrumentalisent les ethnies, les cultures et les religions pour leurs intérêts, mais non pas pour les intérêts de ces peuples-là. Ça, d'une part. Maintenant, ce qui concerne les khalifas, l'idée du khalifa, moi je pense que c'est un projet à prendre au sérieux. C'est un projet à prendre au sérieux, mais simplement, il est caché derrière une stratégie américaine du Moyen-Orient. Il se construit, je dirais, à la limite, à l'insu des Américains. Les Américains, ce n'est pas ça qu'ils envisagent d'instaurer. Ce n'est pas le khalifa. Ce qui les intéresse, eux, c'est d'imposer leur influence dans cette aire géographique. En revanche, nous connaissons très bien la nature et des islamistes. Nous savons très bien que, par ailleurs, ils ont une démarche autonome, quelquefois avoué, exprimé, affiché, et quelquefois non. Moi, je pense que dans toute démarche d'un islamiste, il y a au bout l'idée de ce khalifa. Maintenant, ce qui va se concrétiser, ce qui va se construire, se formaliser, je ne suis pas sûr. Il y a beaucoup de choses qui peuvent contredire ce projet-là. Est-ce qu'on peut considérer le Koweït et l'Arabie Saoudite comme des États islamistes en ce moment? Absolument. Le Qatar et l'Arabie Saoudite ne se définissent pas comme des pays, se définissent beaucoup plus comme des pays musulmans, comme des leaders de la communauté musulmane, plutôt que comme des leaders des pays arabes. L'arabisme a toujours été. Parce qu'autre chose, le bahtinisme, puisqu'on parle de la Syrie, tu m'excuses. Voilà. Parce qu'à l'époque où il y a eu la naissance du bahtisme, le bahtisme était laïque. Le bahtisme, c'est des chrétiens. Il y avait aussi des sunnites, pas de problème. Mais c'était des laïcs. C'était des musulmans laïcs ou des chrétiens laïcs. Donc, le baptisme, quand il est né avec l'idée d'une renaissance du monde arabe, comme intellectuellement, et il en avait le souvenir de la renaissance du XVIe siècle en Europe. Donc voilà un peu ses objectifs, et le problème, c'est qu'à l'époque existait déjà l'Arabie Saoudite. Le royaume, et le problème, c'est qu'il ne misait pas, le baptisme ne misait pas sur l'Arabie Saoudite pour être représenté, incarné sur nous. Voilà pourquoi j'étais contre. Au Moyen-Orient, il y a un certain antagonisme
entre le baathisme et l'islamisme au Moyen-Orient. Ce qui n'est pas le cas chez nous, par exemple, en Algérie, c'est que le baathisme rejoint l'islamisme des fois. Donc il y a une différence. C'est-à-dire au Moyen-Orient. Mais pour rester dans la discussion, ce qui veut dire que c'est en termes de perspective. Aujourd'hui, on sait qu'il y a des confrontations. À supposer que le régime syrien est irréel. Qu'est-ce que ça ouvre comme perspective? C'est ça la question qui est intéressante. Tu es tellement de la résine au Moyen-Orient qu'il y a un certain déterminisme. Mm. Or que dans la société, il n'y a pas. Effectivement, même si, par exemple, l'Arabie Saoudite, actuellement, le Qatar, effectivement, travaille pour l'instauration de l'islamisme du Khalifa partout. Mais ce que tu as ignoré, c'est la résistance de ces pays. Parce qu'en Algérie, en Tunisie, en Maroc, il y a une société civile qui n'acceptera pas ce projet. Donc, à partir de là, il y a une réaction. Il y a un projet de Khalifa. Alors qu'on a dit que c'est يلو منو افو فردن الدين ما ثمق لك لي شي تاكل لي سوني تاكل كرو وروحو حتى واحد ما طفل لي وهابي تمخ يبغان السلفيزم ادي راس امكانيس ذا منو النظام على حسابك داك الاسب وساكي دي لا سيري زاب لي كاتاس لي زيتني دي قلان ما المق لي سوني تاتاس سو ماجوريتير لي علويت اللي حكم لي روح تعاوني القطر اكل تعاون اشوغا تعاون لي سوني تي وكلك لي علويت دونك امبوسيبل ما ثمق غير زاد لي سيستيم دو خليفه غادي يضروا خاطر منو هذه كان كارسل استقصير هذه يقيم ماذا قلنا أسبسا أشوغا جان لوبوزيسيون تفن تطس للإسلاميست تفن تطس للجهاديست أشوغا روف كان يرفو سنة التالت يومنو غذي تزوارا ثورا ماذا قلنا يغلي هذا الأسد ذا مكارا تضروا يدسن منظر ذا كان ليكل أجبذ لي منسن لا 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 لي دروس دا راتيك كوماسين جبن لي ماسن لي كريتي وغال ميم سوتونين حافظ اسد خاطر وين لي اسلاميست لحون دون فورس بكاد تضرو لي كريتي حصلن سي تي زوار حصلن سي دوبي ديبار ورزر دا زنا زتنا هاد وخدنا هاد في هاد سوتونين اسد ميك ادفونا في اسد وقال لوبتيكا كي دو بوفوار دو بوفوار اسلاميست اي نقول ولا قاضي تشوف نادم سيك دون لي اوبتيكي دي تدون كي تي نوز مناد قبلها هذه ديني والفا لي اسلاميست يفون سانسكري دون لا ديموكراسي تي قول زمان تكش من قرويو ولا ارجوك تيغي تيغي ما هذه ديني ديال 20000 جهاديست كي سون اون سيري 20000 je donne le chiffre de 20000 les derniers articles ils parlent de 20000 les sources de financement c'est le conseil de coopération du golfe et les filières de du pavot pakistanais. C'est Ouraj, tu vois. Quand tu as une armée d'islamistes qui est sur le terrain et qui va engranger une victoire, quelle est la perspective? Je suis désolé de négocier. Est-ce que je suis dans la démocratie? Ou est-ce que je suis dans la démocratie? Ils vont renoncer. Attention, il n'y a pas une seule voix. Il y a deux voix. La contradiction fondamentale, c'est. Entre la BRICS et le monde occidental, et particulièrement les Américains. Mais simplement, d'un côté, les Américains sont en train d'ouvrir la boîte de Pandore. Alors, non seulement il y a une émergence du mouvement islamiste qui risque effectivement de prendre le pouvoir un peu partout, mais il y a aussi des pays qui commencent à. Des ethnies qui commencent à se libérer, à être libérées des cultures, des langues, etc. Donc tout cela aussi, il faut le prendre en compte dans ce grand mouvement d'ensemble provoqué par les Américains. D'un autre côté, tu as la BRICS. La BRICS, qu'est-ce qu'elle préconise? Un statu quo. Et le statu quo, c'est quoi? Ça signifie on continue encore à étouffer ses peuples, ses cultures, ses langues, etc. Voilà. Et donc, quelle est la voie pour nous, la voie salutaire pour nous? Est-ce que c'est l'une ou l'autre? Oui, okay, c'est la troisième. Justement, c'est la troisième. C'est-à-dire qu'il faudrait qu'on soit vigilant à la fois sur les objectifs américains, etc., mais sans oublier que la BRICS, elle n'est pas là pour nous sauver. Ni pour travailler dans notre intérêt. Si je comprends bien, il y a un atavisme, Roul Rachir, il considère que les BRICS, c'est Brésil, Russie,
and Afrique du Sud. La Chine, BRICS, Brésil, Russie, and Chine, Afrique du Sud. BRICS. Voilà, vous voyez les BRICS. Yann Atavizm Ouad-Rachid considère que ça remplace le bloc de l'Est. De l'Est, un peu ça. Pour faire contrepoids, même chez des courants zamins évolués. Alors que c'est un pôle du monde qui existe actuellement. C'est pour ça que la question elle se pose. C'est beaucoup plus économique que politique, non idéologique. Politique et économique. Non, économique que idéologique. Il n'est pas idéologique. Mmh. Donc la question, l'une des questions qui se pose, est-ce que nous sommes dans un monde unipolaire, donc il y a un seul pôle, c'est le pôle US, ou est-ce que nous sommes dans un monde multipolaire, où il y aurait le monde US, le pôle US, le pôle des BRICS, non, il y a même d'autres qui sont en train d'apparaître. Mais à mon avis, c'est ce qu'il faut voir, c'est que les aspirations populaires, comme on l'a vu dans le cas de la Syrie, elles n'ont pas de soutien. Donc il faut inventer autre chose. Et peut-être ce qu'il faut espérer, là on assiste à l'échec de la chimère arabiste. Et ça, c'est quelque chose de très bien. Avec c'est une chose. C'est une chose. Racisme en Irak. Voilà. On espère que ça va chuter. Mais la question, est-ce que la chimère islamiste va chuter aussi rapidement? Quand on voit l'expérience de l'Iran, avec tout ce que subit le peuple iranien, il n'arrive pas à se libérer de la dictature des mollahs, il faut avoir peur. Donc il ne faut pas se cacher le... À mon avis, les gens ne devraient pas se cacher les yeux. Se fermer les yeux. Il faut voir ce danger. Alors, je vais vous dire quand ils sont venus à Alger vers 75-76. Mais ils étaient venus dans le cadre de soutien à la Palestine, à Alger. Mm-hmm. Ils étaient venus et ils sont passés à la Cinémathèque. Ils ont parlé aussi, Kabyle et tout. Il y a un confrère, aussi un journaliste, Yerza Wolsen, mais c'est un comité de village, c'est une organisation sociale. Parce que de l'Orient, mais de l'Orient, c'est presque une insulte. Hein? Parce que les autres, c'est une insulte. Il y a une rose. Donc, auquel une insulte, c'est presque une insulte. À l'Orient. Allez, à du moment où on a le chef de l'Orient, mais on a le chef de l'Orient, on a le chef de l'Orient. أدولي السفر ذلل أدلغة دعنا فيك دنوي الثوال غف حريش يقول أكو حريش ويسن ذوي تاقي خاصو لما أول دعنا فيك غف لاسي لذا ولا ذي غزفن يلي ولس شوشو الجهات انت مغلية نسرم ذاك اني غهات نلدي التابوت نغهات ولم تفرح ذاك غير يوا كنا تسوامي وثل التكتين غفش ذيك ضروني من لاجيو استراتيجي يلي ولس وشوهم كذا تسمقود يوا كنا نظر كان ذاك اني يلي تكتا نتعرض أد نسوي ثوال فش قدارون دي ثمورت أد نسوى ولا شو قدارون ثمورت القبيل أد نسوى ولا شو قدارون ذقو مضال سومثا إمي غاسو بسا الدنيا تصدر في لقان زاد شو قدرون ذي ثمرات أذلل ودل غلان كمل وحريش والسين أكان دنو غال وين كمل أول ذو حريش والسين حريش والسين دنو وين أول غفين قدرون ناس بسان ذكر لا كوري دو نور لا كوري دو سود دوكو دي جابون ذم كي كلاو من نور غير سن وقبل كل شيء هذا دنو وين غفو مزروي ذم كي تبضع لا كوري تروح لا كوري دو نور لا كوري دو سود دمقران Alors, M. Tourdan, bon d'abord, la Cadenine. C'est pas vrai, c'est le Japon. D'abord, c'est le Japon. Non. À ce moment-là, il y a la conférence de Yalta. Il y a eu l'Allemagne. On bat un Nijman, quel Américain, Français, c'est mort soviétique, le Wakhtané, mieux que c'est mort l'Église. دونك دينا ديجا بدان تسمقولنا كي عرضون لا كوري غير خاطر دي لا كوري دا عندي الى قد نحكم كي ام كي تضري لا كوري ثلاث تحكم جابون تحكم وقد ذكر وكنا دنا الحكم الجابون ديال الوقت اللي سميت فير الكرا نيني غيلن ادخل من تامورت يوث ولكن لندكس سين ادنيليون
les courants, un courant de gauche, un courant qui était pro-américain, un autre courant pro-chinois et soviétique. Donc, déjà, il y a un Femner. Ums Femner est américaine, mais vous voyez qu'il y a une tasse. La Corée du Sud. Donc, à Hrishni, il dit qu'il y a un homme qui a été fait, et il y a un homme qui a été fait. Il y a un homme qui a été fait, et il y a un homme qui a été fait, et il y a un homme qui a été fait. C'est un mélange de confucianisme, de la philosophie de Confucius, il y a le marxisme. Le communisme, le marxisme, le confucianisme, etc. Donc, un peu. Donc, il y a la Corée, ce qui est la guerre récente. De 51 à 53, ولكن كل يونس يقرا لقد تنجمع الدوله الاقليه له وهذا انا امام الخاتمه لي بي اين تهتموا الى دون نتائج مهنيه كما اليابان كما الصين امام لا كوري دو سود استاذ ديال تعالى الانتيري خدم تعالى الانتيري وكما دوكيت بوركو باسكو لا شي سا دي انتيري ايكونوميك دي لا كوري دو نور. Le Japon, vraiment, les Corées du Sud, parce que c'est un concurrent économique et c'est une menace pour sa sécurité. Et la Corée du Sud, vraiment, c'est Dukai. La Corée du Nord, pourquoi? Parce que c'est un pays yulien, donc économiquement yulien. Mais en quelque sorte, c'est la même chose en Allemagne. Hein, non, mais c'est pas la, oui, c'est pas la même chose. Mais c'est-à-dire, c'est encore c'est plus, parce que l'Allemagne, à un moment donné, le RFA et le RDA, quand même, il y a. غاس لو ار اف ا سان جهد قوا سيو البلان ايكونوميك مي لو ار دي ا ليبوك ني با ني با بلاص اون فيدير ني با بي ايكونوميك سي انكومبارابل سي انكومبارابل اسمح لي سي كي لا كوري دي سود سي اوكي ايكونوميك مون تجهد مليح لا كوري دي نور سي في اللوز عطاس لا كوري دي نور سي اللوز يا دانيير مو يا دون لي زاني 90 سي يا لا يا لا فامين ديالنا يا 2 مليون يا 2 مليون دو بيرسون يا تسمح لي دونك يا لا كوري دي نور non c'est pas l'union des deux juste une petite parenthèse yani pour dire parce que خاطر بصح ساكين l'idée reçue c'est que la Corée du Nord a toujours été pauvre, la Corée du Sud a été toujours riche. Non même non la pauvreté du Nord, la pauvreté c'est un langage, même le président de l'Union européenne qui mène la Corée du Nord, il a utilisé même le terme de la pauvreté pour le développement international. Non, parce que jusqu'aux années 90 la Corée du Nord se suffisait sur le plan alimentaire. Ça, il ne faut pas l'oublier. C'est à partir des années 90 que la Corée du Nord commençait à perdre. Il y a eu la famine déjà du Nord. Il faut tenir compte des sanctions américaines qui ont contribué énormément à dégrader la situation sur le plan alimentaire de tout. Et pourtant, quand tu vois comme ça, en Corée du Sud, c'est le pays qui recèle le plus de terres arabes. Par contre, Iwsawin, il n'y avait pas assez de terres arables. Et pourtant, sur le plan agricole, la production agricole du Nord était nettement supérieure à celle du Sud, jusqu'aux aux années 90. Ce qui a fait remonter un peu la Corée du Sud, ces derniers, depuis peu de temps, c'est l'industrie automobile avec Hyundai. Voilà ce qui a amorcé un développement important en Corée du Sud. Mais l'instabilité qui est sur Timor, la Corée du Nord, la Corée du Sud, il y a des cas de l'exploitation. Est-ce que les tentations est-ce que réellement c'est la Corée du Sud vraiment d'accoulin? C'est l'idéologie qui domine, mais vraiment d'accoulin. L'unification de vos regards d'hydro.
C'est un fossile, c'est comme si tu trouvais un fossile sur la guerre froide. C'est quelque chose qui est resté de la guerre froide. Les halles de la Corée, les halles de l'Allemagne. Les troupes soviétiques aux Antilles, les troupes des alliés des Américains aux Antilles, mais là, c'est un endroit, tenir la frontière entre les deux blocs. C'est ce qui s'est passé de Gounette, c'est ce qui s'est passé en Corée. Parce qu'après la fin de la guerre mondiale en Europe, ce qui mène en Asie du Sud-Est. Mais ce fait à la signature de l'armistice, les Soviétiques ils vont attaquer par le Nord. Et les Américains, ils ont attaqué par le Sud. Pourquoi? Parce que la Corée, elle était sous le contrôle du Japon, qui était un pays de l'Axe. Qui était un pays qui est la Turquie, l'Allemagne nazie. Et ils se sont rencontrés au niveau du 35e parallèle. Tu vois, tu es la frontière, 38e parallèle, tu es la frontière Bougarès. Donc le décor politico-idéologique, il est planté. Il est planté depuis la fin de la Deuxième Guerre mondiale. Il se trouve que dans l'histoire de la guerre froide, c'est en Corée qu'il y a eu une confrontation. Il y a eu la guerre de Corée qui a duré 3 ans. Pourquoi? Parce que le Nord, il a décidé de prendre le contrôle du Sud avec l'appui des Chinois. Avec l'appui... avec l'appui des Soviétiques. Avec Khrouchtchev, dans ses mémoires, dit que Staline avait donné son feu vert pour ça. Parce que l'appui des Chinois, il vient après. Ou encore tard. Ils ont transgressé le 38e parallèle, sous-bend à le sud. Et les Américains, ils ont obtenu de l'Assemblée générale des Nations Unies qu'elle dégage des casques bleus. Ils sont intervenus pour repousser les Coréens du Nord. Ils les ont repoussés au-delà du 38e parallèle. Et la question, c'était de savoir s'il fallait continuer la guerre et s'en prendre aux Chinois ou s'il fallait juste unifier la Corée. Il se trouve qu'il n'y a eu ni l'autre des cas, parce que les Chinois ont compris la manœuvre, donc ils ont donné un coup de main aux Coréens du Nord, et ils sont revenus au statu quo ante. Et ils sont revenus, les combats sont redescendus jusqu'au 38e parallèle. Et justement, comme le disait Mkhouran, c'est que personne ne considère que c'était une situation de paix. C'est une situation d'armistice, c'est une situation de non-combat. Ce qu'il y a entre la Corée du Nord et la Corée du Sud, c'est une situation de non-combat, pas une situation de paix. Puisqu'aucun ne reconnaît l'autre et aucun ne considère qu'il est en paix avec l'autre. C'est une situation qui a perduré. Et il faut avoir en tête que c'est un petit état. Mais il y a des tickets des Jeux Olympiques, les gens se font, ils vont aller ensemble. C'est une initiative justement pour chacun d'entre eux. Vers les années 90, après la chute de l'Union soviétique, il y a eu de premiers pas vers la réunification. Or, la Corée du Nord ne pouvait pas encaisser le prix. Aucune des deux ne pouvait encaisser le prix de la réunification. Dans le cas allemand, c'est la RFA qui a encaissé le prix. Mmh. C'est la RFA qui a financé il n'y a pas beaucoup de différences sur le plan économique. Et en vérité, il ne faut pas être naïf. En vérité, il ne faut pas être naïf. Le cadre de vie, la Corée du Sud, quand même, par rapport à la Corée du Nord, c'est incomparable. Oui, c'est incomparable. Oui. Donc, à mon avis, il ne faut pas être naïf. C'est-à-dire que là aussi, il y a des enjeux stratégiques. Même pour la Corée, la péninsule coréenne, dites-le, elle a des frontières avec la Russie, elle a des frontières avec la Chine. Mm-hmm. Hein? Or, c'est une... Le Japon aussi.
Le Japon ne pose pas de problème. Oui. Le Japon ne pose pas de problème. Le Japon n'est pas. C'est une puissance économique, mais ce n'est pas une puissance militaire. C'est pas une puissance. Donc, les enjeux, ils se situent entre quoi? Ils se situent entre la Chine, la Russie et les États-Unis. C'est ça. Donc, si la Corée du Sud disparaît, c'est un point d'ancrage de la puissance américaine qui disparaît. Et ça, est-ce que les Américains peuvent l'accepter? Les Américains, à mon avis, ne peuvent pas l'accepter. C'est vice-versa aussi. Hein? Et vice-versa, la Chine et la... Mais la Chine, ils sont là-bas. La Chine, ils sont en Asie du Sud-Est. La Russie, elle est là-bas. Celui qui trouve prétexte à se trouver là-bas, à déployer ses flottes c'est là-bas, les par des accords de défense avec un pays, l'un des pays qui est là-bas, c'est donc c'est la Corée du Sud plus le Japon, c'est les États-Unis. Mais tu as l'air à ce la Corée du Nord, au Sénégal, لكن هذا يسجل ووال أتوا في كوريا دو سود درنا فيك توجه لي ميسيون صغار الجابون اسك تو سا دو تياتر لنا يا كيك شوز كي يبغانا ندير دا سي تري ديفيسيل دو ريبوندر ا سيت كيستيون خاطر مي حسبت مولينو ويس كون لا برون سيريو لا مناس نا مو جو بونس با كي بيس كي فو كي فودري لا بروندر او سيريو. Je pense que chaque fois qu'il y a eu des pays comme ça qui menacent avec l'arme nucléaire, c'est toujours pour faire des pressions. Pour faire pression. Point, c'est tout. L'Iran aussi. Je ne pense pas que l'Iran va jeter sa bombe atomique sur Israël, ni Israël va jeter ses bombes atomiques sur la Syrie ou les pays de frontaliers arabes, etc. Tout ça, pour le moment, ça reste un langage de persuasion. Mais pas, moi, je ne crois pas qu'on va arriver à une guerre nucléaire. Parce que, pourquoi? Parce que ces petits pays qui menacent, derrière, il y a les grandes puissances qui les contrôlent. Je ne dirais pas qu'ils les contrôlent à 100%, mais elles sont là. En même temps, il ne faut pas croire dans la nuque que ceux qui sont au pouvoir... sont irresponsables au point d'aller s'aventurer à utiliser l'arme nucléaire. Avec dernier, il y a la différence entre la Corée du Sud et la Corée du Nord, c'est une différence qui commence maintenant à prendre forme par une véritable identité différenciée sur le plan culturel, sur le plan linguistique, et aussi la Corée du Nord, la Corée du Sud, exactement. La Corée du Sud, c'est les règles du libéralisme. Par contre, la Corée du Nord, c'est le Houm, elle est le communisme, ce n'est pas le communisme, il y a un mec de l'URSS. C'est un communisme mélangé à la sagesse du Confucius. C'est ce qu'on appelle la Juche. La Juche. Donc, ça ressemble à Duce, mais ça n'a rien à voir. Dernier, il faut dire que la Corée du Nord a une conception de la gestion de son pays qui est assez originale, qu'on ne retrouve ni dans les pays communistes comme l'Union soviétique, ni en Chine, ni rien du tout. Nénérosan, c'est l'armée. Tout doit reposer sur l'armée. Et l'armée, c'est l'avant-garde militante du pays. Et d'ailleurs, avec même le service national, il dure 10 ans. C'est 10 ans, c'est pas une année, non, 2 années. Donc, pour dire que parce qu'une annexe, c'est l'armée qui peut assurer la souveraineté du pays. C'est l'armée qui peut assurer l'ordre dans le pays, etc., etc. Donc tout repose sur l'armée, à la différence des pays communistes où on disait que tout repose sur la classe ouvrière, mais en réalité ça reposait sur la bureaucratie.
Bon, donc voilà un peu, il faut faire cette différence entre les pays communistes et la Corée communiste. Alors, est-ce qu'à l'Assemblée, il y a les Américains ou les Japonais qui font en sérieux justement les menaces de la Corée du Nord ? À l'Assemblée, qu'est-ce qu'il y a ? Est-ce qu'il y a la menace ? Alors, c'est une question de temps. Est-ce qu'il y a des choses ? La Corée du Nord, juste pour que les menaces, pour les courants de cette situation, tu as un salaire. Déjà, la Corée du Nord, c'est un pays fermé, c'est-à-dire où le chuchot dit fan. Tout ce que dit fan, c'est juste de la propagande, c'est-à-dire juste pour. C'est de la propagande, c'est-à-dire que tu n'as pas d'informations fiables sur lesquelles tu peux te baser pour faire une analyse. Même les informations que les Américains ils ont, apparemment, ils ne sont pas tout à fait sûrs que ce soit vrai. D'une part, ils te disent, il y a un expert, je crois. Il leur a dit que voilà, ils ont une force de frappe assez puissante. Et après, tout de suite, ils ont démenti. Non, mais ils n'ont rien. Et donc, à vrai dire, personne ne sait. Les Américains, ils prennent au sérieux juste parce que cette arme nucléaire est entre les mains d'un gamin, on va dire. On ne sait même pas de quel âge il a. Est-ce que c'est 27, c'est 30, c'est 28. Déjà, même l'âge du président, si on peut l'appeler président. On ne sait pas c'est quoi. L'attente. Tout est opaque. En fait, officiellement oui. Mais il y a des gens qui te disent qu'il a 27, 28. Donc, mais d'un autre côté, tu as des gens qui te disent que cette menace nucléaire, c'est en fait, ça lui permet d'exister. Il veut se montrer comme étant lui aussi un chef des armées capable de faire pression sur les grandes puissances. Donc, à mon sens, non, il n'y a pas réellement un risque nucléaire, parce que c'est un petit pays, et si jamais ils savent très bien, si jamais ils vont vers ça, ils vont être écrasés par les grandes puissances. Ça a toujours été comme ça. Le papa. Il exhibait à chaque fois cette menace nucléaire, mais lui, il était plus ou moins sage. Donc, c'était pour faire pression et au moment des négociations. Et le nouveau, lui aussi, il fait pareil. Voilà. Ils ont fait ça à Khamenei plusieurs fois. Le cardinal Khamenei plusieurs fois. Il est Ouagéli, il en a beaucoup plus. Mais là, il est dans des grandes difficultés économiques. Il est pour avoir l'aide. Déjà, il fut un temps, ils ont ramené à Guinée, ils ont été obligés, la Corée du Sud, de voir le donc, à plusieurs fois, ramené à Guinée, par exemple, dernièrement, il y a eu une famine, il y a eu 2 millions de personnes et donc, à partir de là, donc, mes animaux sont dans des difficultés économiques, dans Mazara, il commence à bouger, il crée un problème extérieur, il fait des pressions sur les autres, l'Amérique, sur la Corée du Sud, mais enfin pareil sur l'Amérique et sur le Japon. Et au Kenya, c'est une dame, c'est une fkna, une ethnie khosra, c'est une fkna de marché, tout ça. Donc il y a tout ça. En fait, ils font ça, l'Iran fait ça, voilà. La Corée fait ça, parce que ce sont des pays qui sont étranglés par les sanctions américaines. Voilà. C'est ça le problème. Mmh. Et qu'ils veulent casser ce. Alors pour ça, il faut qu'ils menacent, il faut que. Etc. Ils sont complètement étranglés. Rappelez-vous, même Cuba, à un moment donné, avait utilisé le même instrument le problème des missiles qu'ils ont ramenés de l'Union soviétique. Voilà, en 1900, il y a eu un conflit à l'époque de Kennedy. Et on a failli 17 ans. On a failli frôler la Troisième Guerre mondiale, la Troisième Guerre, une guerre nucléaire. Mais en fait, non, tout s'est arrangé après. Enfin, c'est arrangé au détriment toujours, évidemment, des faibles, c'est-à-dire au détriment de Cuba, parce que les sanctions sont restées encore en place pour ne pas permettre à Cuba de se développer. C'est ce qu'il faut aussi. Dernière, l'idée. Mais est-ce que c'est les conséquences de la politique de la Corée du Nord ? Parce qu'on le voit beaucoup plus d'un angle idéologique. Kamel, Rolken. À mon avis, il faut essayer de voir ce qui est en train de se passer au Sénégal. Parce qu'on prend les informations comme s'il fallait les prendre telles qu'elles sont données. La Corée du Sud. Et les États-Unis sont dans des manœuvres qui ont été entamées depuis le 1er mars. Ils sont dans des manœuvres, c'est des manœuvres annuelles.
cette année, elles ont débuté le 1er mars, elles vont prendre fin le 30 avril, le 30 de ce mois-ci. Quand on dit des manœuvres militaires qui durent deux mois, ça veut dire que c'est une situation de guerre. C'est, quand on fait des manœuvres, on est en situation de guerre. Ça ne veut pas dire qu'on agresse quelqu'un, non. Mais on est dans cette logique de guerre. Est-ce que les informations qui sortent aujourd'hui, parce qu'il n'y a pas Mekendine Ali, il n'y a pas d'informations qui viennent de ce Gounet, hein, c'est la coalition. Toute l'information nous vient d'un état-major de guerre, en vérité. Parce qu'il y a quelque chose de particulier en Occident. En Occident, la presse a des rapports avec l'armée. Les armées contrôlent la presse. Elles ont des prétentions de contrôle sur la presse. Mais par contre, en Europe, non. Les armées se donnent des prolongements au sein de la presse. Ça veut dire qu'ils repèrent des compétences, etc. Et c'est des canaux privilégiés de communication avec la société. Ils donnent de l'information à des journalistes spécialisés dans les questions militaires. Tous les gens qui écrivent en ce moment sur la Corée du Nord, c'est des gens de ce profil-là. La question, est-ce que nous ne sommes pas dans une situation à l'échelle planétaire où on teste un plan de communication? Est-ce que ce n'est pas un élément, tout ce qui est en train de s'écrire actuellement? Mais la Corée, c'est pas pour la première fois. Mais deux minutes, tu as s'installer. Même le père, oui, tu as d'abord s'installer. Ce qui veut dire qu'il ne faut pas être naïf ni d'un côté ni de l'autre. Il faut être naïf ni d'un côté ni de l'autre. Ce qui veut dire qu'il ne faut pas prendre comme argent comptant ce qui s'écrit dans la presse mondiale en disant oui, apparemment le méchant c'est la Corée du Nord, c'est eux qui sont devenus fous, etc. Parce que concrètement, on peut mesurer la menace que représente la Corée du Nord. La Corée du Nord a fait des essais. Elle a fait des essais sur quoi? Elle a fait des essais sur des tirs de moyenne et de longue portée. Elle en a fait en 1998, elle en a fait en 2009, elle en a fait en 2012. Trois essais. Le dernier essai qu'ils viennent de faire, c'était un essai non concluant. Le missile, il a parcouru 30 km, il est tombé. Ils ont fait des essais nucléaires. Ils ont fait des essais nucléaires en 2006, 2009, et le dernier, c'est en 2013. Bon. Pour qu'ils puissent représenter, pour que la Corée du Nord puisse représenter une menace sérieuse, une menace sérieuse, qu'est-ce qu'il lui faut? Il lui faut miniaturiser ses dispositifs nucléaires, ça veut dire qu'il faudrait qu'elle maîtrise la miniaturisation. Il ne suffit pas d'avoir la bombe. Tu peux avoir la bombe ou ton besoin, c'est d'avoir un bombardier tactique qui va la transporter. Chose qu'ils n'ont pas. Donc, pour envoyer par un missile, il faudrait non seulement qu'il fabrique la bombe, mais qu'il la miniaturise. Rien n'indique qu'il maîtrise cette technologie. Il faudrait qu'ils aient un contrôle, une maîtrise, une excellence dans la projection de ces bombes-là. Donc, dans les tirs à moyenne et longue portée. Le dernier essai montre très bien que ce n'est pas parce qu'ils ont envoyé une fusée dans le ciel qu'ils maîtrisent une technologie qui va leur permettre d'atteindre un objectif sur le territoire américain ou au Japon. Non. Et le dernier élément qui peut permettre d'apprécier la menace, c'est est-ce qu'ils sont capables d'effectuer plusieurs frappes? Une première frappe, disons que tout le monde est capable de le faire. Frapper une première fois, une première vague d'attaque, tu peux le faire. Est-ce que tu as fabriqué suffisamment de bombes et est-ce que tu disposes pas seulement de lanceurs, mais de moyens de sécuriser tes armes, de moyens d'encaisser un coup qui te vient en réponse à ton premier coup, etc., et d'attaquer une deuxième fois. Sur les trois éléments... Mais assure les États-Unis et le Japon, tu fais au sérieux les menaces. Est-ce qu'ils ne sont pas dans leur manœuvre seulement? C'est ça le problème. Mais maintenant, est-ce que ça veut dire qu'il n'y a pas de risque d'un incident? Est-ce que ça ne veut pas dire qu'il n'y a pas de risque d'incident? Pourquoi? Parce que dans l'escalade, il peut y avoir un moment où les choses dérapent. C'est ça le risque duquel il faut avoir peur. C'est que tu as d'un côté des gens qui sont dans des manœuvres militaires, donc ils font ce qu'ils ont prévu de faire. Ça peut être simplement les manœuvres militaires, comme ça peut être une campagne de presse à l'échelle planétaire. C'est envisageable, c'est pas exclu. De l'autre côté, tu as
Kim Jong-un qui vient d'arriver et qui doit quand même avoir des soucis par rapport à son âge. Par rapport à son âge, est-ce qu'il a l'autorité, est-ce qu'il a une autorité assise au niveau de l'appareil de la caste militaire qui gouverne le pays? C'est un pays qui a entamé une certaine forme d'ouverture. La Corée du Nord a entamé une certaine forme d'ouverture, au moins dans deux directions. En direction du Sud, parce qu'ils ont une zone de coopération commune, et en direction du Nord, en direction de la Chine, parce qu'ils importent des marchandises chinoises et ils reçoivent aussi des touristes chinois. Est-ce que cette ouverture, parce que toute ouverture dans un système, disons, autoritaire, elle déstabilise les fondements du régime. Est-ce que la surenchère qu'il est en train de faire, ce n'est pas pour asseoir son autorité et pour consolider une cohésion interne qui est assise sur ce type de système? C'est des questions. Non, il faut se rappeler d'abord le fait lui-même. Le 30 mars, Kim Jong-un a dit qu'on était en état de guerre suite à des manœuvres militaires américaines au sud, c'est-à-dire de la Corée du Sud. Mais attends, quelque chose. En amont, il y a beaucoup de choses. Les Américains, ils ont trois ou quatre organismes qui travaillent à la déstabilisation de l'Iran, de tous les pays qui ciblent en général, et avec tous les moyens. Tu as, par exemple, ils attaquent. Ils essaient de détruire tous les circuits financiers de ces pays-là à l'échelle mondiale. Ils attaquent Mais est-ce que la Corée du Nord ça a des relations économiques avec les États-Unis? Les États-Unis ne reconnaissent pas déjà. Elle peut avoir de l'argent là-bas, dans les banques d'INA. Il y a eu une banque, mais la banque née, elle a eu des problèmes, justement, c'est ce que je voulais te dire, c'est qu'ils ont un organisme financier maintenant qui interdit aux banques, qui gèlent d'abord l'argent de la Corée, qui a gelé l'argent de la Corée. En plus, ils interdisent à toutes les banques de travailler avec la Corée, y compris des banques qui se trouvent dans d'autres pays. RUS, ils interdisent à des entreprises de travailler avec la Corée du Nord. Et nous, n'oublions pas qu'en plus des manœuvres militaires qu'il y a au sud, que les Américains donc, ont déployées au sud, il y a aussi des survols réguliers de l'armée de l'air des États-Unis au-dessus de la Corée. Et jusqu'à présent, beaucoup de gens ne savent pas tout ça. Le problème, c'est que l'information est... Dernier, il y a un organisme qui s'occupe précisément de ne diffuser que l'information qui arrange la stratégie américaine, mais jamais de donner l'information véridique sur ce qui se passe en Corée du Nord. Et rappelons-nous le cas de l'Irak, quand ils ont dit que c'était un pays qui avait... les armes de destruction massive. En fait, c'est la même stratégie qui continue, que ce soit pour l'Iran, que ce soit pour la Corée, etc. Mais quand même, quand tu vois un régime qui se transforme en dynastie, tu te poses quand même. Ah, mais je n'ai pas dit que ce n'est pas une dictature. Tu te poses quand même des questions, tu vois. Parce que. C'est une dynastie, quand il est menacé. Le grand-père, le père et le fils. La même chose. Ça dit beaucoup de choses. Mais on ne dit pas que ce n'est pas une dictature, mais on dit que dans l'enjeu qu'il y a là-bas, les Américains ont une très grande responsabilité qui dépasse de très loin. C'est une responsabilité quand même qui apporte ce drame. Voilà. Tous les régimes totalitaires, comme par exemple le régime guinéen, la Corée du Nord, à chaque fois qu'il est en difficulté, surtout pour chercher, là, c'est-à-dire Saint-Jean, on ne sait jamais, mais ça à l'autorité de Sahara à l'intérieur du pays, est-ce qu'il y a une certaine opposition qui veut le déstabiliser, donc il cherche toujours de créer un ennemi extérieur
pour renforcer les rangs, à la, je pense, à l'intérieur. Donc, tous les dictateurs du monde, c'est-à-dire quand il est menacé, donc voilà, il crée un problème avec ses voisins. Donc, il y a un petit peu ça. Est-ce que Zmed Hestegui, avec la Corée du Nord, il y a un problème, il y a un problème à l'intérieur. Il y a une déchirure. Non, probablement. C'est possible. On ne peut pas le savoir, même là on ne peut pas le savoir. Parce que non, probablement qu'il doit y avoir des problèmes. Mm-hmm. Parce que ne serait-ce que par le début d'ouverture qu'ils ont entamé, ça ne peut que susciter des remous dans la société. Parce qu'une société qui est contrôlée d'une main de fer, une fois que tu commences à libéraliser ce plan économique, etc., ça fait des secousses. Et peut-être aussi, ils ont eu des périodes de famine. Ils ont eu des périodes de famine. Ça a un problème. Les réformes, il y a un clan du pouvoir, il va en acheter. Donc là, des choses commencent à se mouvoir. Au cas où il y a une révolte populaire, donc il y a un autre nouveau. Ce qu'il faut savoir, c'est que dans la crise, ce qui est nouveau, c'est que les Chinois se sont démarqués. Mm-hmm. Le président chinois a fait allusion à la crise en disant que personne n'a le droit de mettre en péril la sécurité d'une région entière pour des intérêts égoïstes, qu'il a dit. Donc c'est nouveau. Parce que traditionnellement la Chine s'alignait. Voilà, là c'est comme quelque chose de nouveau. Est-ce que on peut éviter un emballement? Parce que le risque est celui-là, c'est qu'il y ait à un moment ou à un autre un emballement. C'est qu'il y ait où on va élever un petit peu le temps un peu trop fort, ou il va faire il va répondre militairement, etc. Et ça va être une escalade. C'est possible, c'est pas à exclure. Mais les enjeux, c'est pas des enjeux liés aux deux entités coréennes, C'est des enjeux qui dépassent beaucoup plus. C'est une présence militaire permanente des Américains en Asie du Sud-Est pour asseoir leur présence. Ils sont 24 000 en Corée du Sud. Hein? Ils sont 24 000 militaires en Corée du Sud. Et ils sont à Guam, ils sont à, c'est une chaîne, hein, tu vois. Et l'autre problème, à mon avis, sur lequel on ne peut pas faire l'impasse, c'est la question des armes nucléaires. Il y a une banalisation de l'existence de l'arme nucléaire. C'est-à-dire qu'on parle, l'Iran veut obtenir l'arme nucléaire, donc la question est-ce qu'elle l'obtient, est-ce qu'elle ne l'obtient pas. Israël, il l'a. Le Pakistan, il l'a. L'Inde, elle s'en dote, elle ne s'en dote pas. Alors qu'il y avait un moment où la question, non, c'était que... L'Inde, c'est l'arme nucléaire. Premier, c'est l'arme nucléaire. L'Inde, automatiquement, c'est pour ça que le Pakistan est l'arme nucléaire. Non, mais le problème, ce n'est pas celui-là. Le problème, c'est que l'humanité doit se débarrasser de cette arme. C'est le problème. Non, c'est le problème. Mais c'est le vrai. C'est pas la réalité. Non, mais ce n'est pas une question. Le vrai, non, la réalité. Ben voilà. Est-ce que... est-ce qu'un gamin qui a la tête d'un État... peut appuyer sur le bouton nucléaire, ça devrait faire réfléchir l'humanité. Ben oui, parce que par exemple, Bouklani te dit que le problème c'est l'ascendant américain sur le sud, etc. Si jamais les Américains se retirent, ça veut dire que la Corée du Sud doit se doter de l'arme nucléaire, puisque la Corée du Nord elle la détient. Et puisqu'il faudrait... Rien ne dit qu'il ne l'a pas. Ils la détiennent, ils ont fait des essais nucléaires. Mais la question... Mais est-ce que ce n'est pas une guerre de communication? Parce que c'est la Corée du Nord qui a communiqué. Blé, qu'il y a l'arme nucléaire. Tu sais comment tu communiques, Blé? Tu as l'arme nucléaire, c'est quand tu fais exploser des charges nucléaires. Une fois que tu fais exploser une charge nucléaire, tu as l'arme nucléaire. Donc ils ont déjà organisé un essai. C'est pas communiquer ce style, c'est communiquer c'est nécessairement. Déjà des essais nucléaires. Le troisième. Donc le troisième, donc ça prouve. Donc ils maîtrisent la technologie. Mais est-ce que ça veut dire qu'ils peuvent fabriquer des ogives nucléaires? Ça veut dire des charges nucléaires qui peuvent envoyé avec un missile, ça c'est une autre étape. Il paraît qu'ils ont des installations très modernes. Mais d'après des experts anglais qui ont été sur place. La question de la dénucléarisation, à mon avis. Non, il y a des experts anglais qui ont été autorisés à visiter les installations. Ils étaient stupéfaits de voir que c'est vraiment très moderne ce qu'ils ont.
Donc voilà, ce n'est pas des informations qui viennent de la Corée du Nord, mais d'experts occidentaux. En 1992-93, il y a eu six visites. Inspections. Mmh. Hein, visite. De l'agence l'AIEA. Voilà, c'est comment ça s'appelle? L'AIEA. Ah, l'AIEA. Voilà, donc l'agence nucléaire. Il y a eu 6 inspections. Elles n'ont rien trouvé. Mais sérieusement, Kamel, ce n'est pas de la théorie. Sérieusement, ce n'est pas de la théorie. Mais est-ce qu'Abou Mouahid Gifidji a mené la Corée du Nord a investi dans la tasse de l'armement? Est-ce que la tasse de l'armement? Est-ce que c'est une stratégie américaine? En tout cas, la question des systèmes sociaux. Si tu n'as pas une meilleure performance, si tu n'as pas une meilleure prise en charge des besoins des individus, tu ne peux pas t'affirmer par rapport à notre système social. Ça, c'est la leçon de ce que Samir Amin appelle la première expérience socialiste. Samir Amin, il parle de la première expérience socialiste, il te dit qu'il y a eu l'échec de la première expérience socialiste. Maintenant, l'humanité peut tirer des leçons et construire un autre idéal, construire une autre expérience sur la base de cet échec-là. Mais c'est vrai que, par exemple, la typologie du régime de Pyongyang, c'est une typologie qui correspond au bloc de l'Est. Alors, Amokoran, est-ce que Zmed devenir avec la Corée du Nord, disent donc il se relaie, de l'armement sur le plan économique. L'AZ est terminé, la crise est terminée, et bien difficilement, mais de Guaman. Bien sûr, on va reprendre la formule de Mao, un tigre en carton, enfin, qu'il a employé pour les Américains. Bon, on peut l'employer effectivement pour la Corée du Nord. Moi, je pense que tout ce qui se passe, Egdener, c'est mon point de vue, ne présage vraiment rien de dramatique. Ce sont des jeux entre les. Mais pourquoi? Parce que la Corée du Nord, elle veut desserrer un peu les taux des sanctions qui pèsent sur elle. Pourquoi elle fait ça? Et même l'Iran, c'est pour ça que même l'Iran aussi, elle menace avec son arme nucléaire. Parce que aussi, ce sont des pays qui sont étranglés actuellement. Il a l'âge de la Corée du Nord, il faut relativiser. À Qatar, il y a eu une période de famine, mais qui est due aussi à la sécheresse. Elle n'est pas due uniquement aux problèmes liés au système ou à la gestion. Pour le libéralisme dernier, il faut dire qu'à un moment donné, ils ont essayé de libéraliser, mais ils sont revenus en arrière. Parce que quand ils ont commencé à libéraliser, il y a eu le riz qui est devenu un produit de spéculation et les inégalités sociales ont commencé à apparaître et donc après et donc ils sont revenus en arrière. Il se va en bout d'avoir avec le BRICS, la Chine, c'est une puissance économique. Les Américains, c'est toujours là, tu as les réserves de ça, la Chine, c'est que tu as besoin de données. Est-ce que l'Amérique, ce n'est pas une stratégie justement pour contrôler nos coordonnées et pour faire un avertissement à la Chine? Ah mais bien sûr, ils veulent encercler la Chine et la Russie en particulier. Les Américains, leur stratégie a toujours été ainsi. S'inscrit dans... Même la position modérée de la Chine, elle m'a dit fait le message. Non, mais tu fais le message. La différence entre la Chine et les États-Unis, c'est que les États-Unis sont prompts à utiliser l'arme pour aller dans des pays, les occuper ou défendre leurs intérêts, la Chine, elle a choisi un autre type de démarche qui n'est pas du tout militaire. Et donc, elle préfère les solutions politiques et diplomatiques. Parce qu'elle est en extension. Doucement, mais sûrement, dans tous les pays d'Afrique et d'Asie.
Et donc, c'est comme ça qu'il faut comprendre un peu la démarche. La Chine veut moduler un petit peu. Et c'est aussi un avertissement à la Corée du Nord. Ce qu'a dit le président chinois, c'est aussi un appel à la Corée du Nord pour lui dire, bon, doucement. À mon avis, il y a deux dates. Il y a la date du 15, l'anniversaire de Kim Il-sung. Donc, semble-t-il qu'il y aura une possibilité de tir de missile autour de cette date-là. Là, il faut voir quel type de missile, vers quel type d'objectif, etc. Et l'autre date, bien sûr, c'est le 30. C'est le 30 avril, donc la fin des manœuvres. Et on va voir comment est-ce que la pression va retomber, elle va perdurer. C'est-à-dire qu'il faut être... conflit mondial, à mon avis, c'est exclu. Que d'autres puissances s'impliquent, la Russie s'implique, la Chine s'implique, non ? Un conflit de, disons, de... Parce que maintenant, ils inventent beaucoup de concepts, de basse intensité, non ? Un conflit, ce qui est localisé... Il n'est pas exclu. Il n'est pas exclu parce que, bon, quand on fait monter la pression, parce que, bon, c'est vrai qu'on nous dit, c'est Kim Jong-un qui est à la tête, mais il y a un état-major à côté de lui. Il y a des généraux, il y a des anciens officiers, etc., des ministres. Il ne décide pas tout seul. Donc, cette pression, cette tension qui est, elle n'a pas des besoins. Exchange, un conflit mondial, ça a écarté, tout est poussé. Conflit mondial, c'est pratiquement impossible. Parce que on a dépassé le temps avec les dynamiques. Maintenant, on est dans une autre stratégie avec les dynamiques 40 avec la Chine, c'est-à-dire tout doux. Il n'y a que les États-Unis qui veulent toujours jouer le rôle du gendarme, mais voilà, les autres pays, ils sont dans une autre logique. Oui, enfin, je suis d'accord avec un de collègues, mais ça dirait sur ça. Pour moi, le régime coréen actuellement est en train de bluffer, pas plus. Comme il a fait déjà plusieurs fois, donc il est dans son jeu, il est en train de bluffer dans quelques mois, non, enfin, même quelques mois, dans quelques semaines, il a sa tension à son Brian et les choses, le problème va se régler. On se rappelle aussi que Saddam Hussein a fait ça, Gaddafi, etc. Beaucoup d'autres. En fait, c'est aussi pour attirer l'attention de l'opinion mondiale sur les problèmes du pays, pour rendre le pays visible à l'opinion mondiale et à la fois en tant que pays qui existe, mais en même temps. Pour que les gens s'interrogent sur ces problèmes, etc. Voilà. Donc, elle savait que c'est un film où ça a été donné le générique de fin. Voilà. Je vous remercie. جاكو دين هنا هذا الخير أثكت النظر